1964. Ngo-1974 ndafunda ukukhalisa igitha le, ndihleli namakhwenkwe angafundiyo phaa ekhaya. Kukhona ivenkile mos phaa ekhayeni, ayethanda uyobutha apho ke evenkileni ahlale khona. Ithuba elininzi ke bendichitha nawo bendifundisa ukudlala igitha. Kwiingoma abandifundise zona ndiye ndafumanisa uba ziingoma zesiNtu, futhi ke andazi uba ndingazidlala phi na. Ndazama ufaka iingoma zasenkonzweni ekhaya, kuba ekhaya sihambe wisile. Enyanisweni ke ndikwazile uzingenisa ezo ngoma, samane sithandaza ngegitha lena ke xa kuzawulala ekhaya. Ndacela ke ngoku ku-brothers and sisters zam okokuba makhe senze igruphu yefemeli. Samcela ke nomama uba sijoyine, saqala ke njenge-family group.